God was showing me un nom là. a name. Ngombe. Ngombe. N-G. That's his surname. Hallelujah. Dieu est en train de me dire. God was telling me. Je vois un ange qui a écrit ce nom là. I saw the angel written that name. Dieu m'a dit. God said, cette année Dieu va beaucoup te bénir. This year God will bless you greatly. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Je prêche d'abord. Let me preach first. Let me just preach. Amen. Je vais rentrer sur I'll toi. come back. Amen. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. On peut se tenir debout pour la Can we all stand up? Let us all stand up. Je vais prêcher pour quelques minutes. Just want to preach for a few seconds. Et puis on va entrer and then we're going to enter dans les services prophétiques. In the service of prophetical service. Aujourd'hui, ne soyez pas pressés de quitter. Today, don't rush to leave this place. Parce que il y a les miracles de Dieu. Because there is a miracle of the Lord. Qui vont se manifester. Which is going to manifest. Amen. Amen. On va nous lire le verset qu'on avait parlé pendant 2 semaines, 3 semaines. We're going to read in the chapter that we've been talking about 3 or 2 weeks ago. Dans le livre de in the book of Hébreux. In the book of Hebrew. Prophète Jérémie. Amen. Amen. C'est là qui était avec nous, on avait parlé. Those who have been with us, we've been talking about la foi. Faith. Amen. Amen. Comme on est en train de parler de la restauration. Because we're talking about restoration. Alors la restauration marche de pair avec la foi. Goes together with faith. On va nous lire dans le livre de Hébreux. In the book of Hebrew. Tu peux nous lire? Chapter. Hébreux 11. Hebrew 11 verse 1. Hebrew 11 from verse 1. Amen. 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 On va nous lire encore dans le livre de Jean. Let them go again in the book of John. Turn your Bible in the book of John. On avait lu combien de versets ici le dimanche passé? How many verses, how many chapters did you read here last Sunday? Combien? How many? Okay. John 1 verse 12. Vous pouvez nous lire ça? Please, I'll do the reading. He came unto his own. John chapter 1 verse 12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believes on his name. Amen. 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 Acclamez très fort pour la gloire de Dieu. Nicely for the glory of God. On peut prendre place, on peut prendre place. You can kindly sit down. Thank you, Jesus. Aujourd'hui, on est en train de parler de la foi. Today we're talking about faith. La foi. Faith. Je définis d'abord la foi. I want to explain first what is faith. La foi, selon moi. Faith, according to me. F symbolise la force. Means power. O symbolise opération. It means operation. I invisible. It means invisible. Donc la foi, faith, est la force, is the force, des opérations, is the operation, invisible. Invisible. Si la personne a la foi, when somebody has faith, il applique une force, and he applies a power, a force, et cette force, and that force, ça crée des choses, it creates things, qui quittent l'invisible, que ça soit visible, which leaves the invisible and bring it to the reality. La Bible dit, Bible say, la foi est une ferme assurance. Faith is an assurance. On croit en des choses, of the things that we believe on for, ne voit pas, which we don't see, mais on espère. but we believe in. Amen. Amen. Maintenant, aujourd'hui, now today, le sous-thème, our title, je vais parler de deux sortes de la foi. I want to talk about 2 different types of faith. La foi des Hébreux, the faith of Hebrew, et la foi des gens. and the faith of John. Amen. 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 Les deux sortes de la foi, the 2 types of faith, ce sont des choses qu'un enfant de Dieu doit appliquer dans sa vie. These are the things as a child of God needs to apply in your life. Amen. Amen. Il y a deux sortes de la foi. There are 2 types of faith. La foi des Hébreux, the faith of Hebrew, cette foi est en train de nous parler des choses. the
The faith of Hebrew is talking about the things. La Bible dit, Bible says la foi est une ferme assurance. it's an assurance On croit en des choses on the things unseen qu'on ne voit pas, which we do not see, mais on espère. but we hope for. Ça c'est hébreu. That's Hebrew. Donc si tu veux être riche, If you want to become il faut rich, d'abord appliquer la foi des Hébreux. you need to apply the faith of Hebrew in the book of Hebrew. Amen. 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 Ça, parce que ça nous parle des choses. Because that is talking to us about the things. Les choses, ça peut être les biens matériels. It may be material goods. Ça peut être les finances. It can be finance. Ça peut être des maisons. It can be houses. Ça peut être tout ce que tu désires. It can be all that you Mais desire. pour avoir ça, But to have that, tu dois appliquer la foi des you Hébreux. need to apply the faith of La Hebrew. Bible dit c'est une foi. Bible says it is a On faith croit en des choses which we believe in qu'on the ne things voit pas, mais unseen, on espère. but we hope for. Un enfant de Dieu A child of God doit d'abord croire. must believe, Doit d'abord croire must believe pour recevoir. to receive. Amen. Amen. Chaque chose All things que nous vivons sur la terre, that we live here on earth, qui sont sur la terre, that are here on il y earth, avait eu toujours les pensées d'une personne. there was a thought of somebody. Avant qu'on puisse créer même l'ampoule, Even for the light to be created, la personne a pensé d'abord de l'ampoule. the person first imagined, thought of it. Amen. Amen. Il a crié à des choses. He thought of it. Il a dit, je dois faire ça. And he says, I should do it. Amen. Amen. Maintenant, la deuxième foi, Now the second faith c'est la foi des gens. is the faith of John. Amen. Amen. La foi des gens nous parle des choses spirituelles. The faith of John is talking about spiritual things. Si tu veux être riche spirituellement, If you want to be rich spiritual, tu dois appliquer la foi des gens. you need to apply the faith La of Bible John. dit ceci. Bible says this, À tous ceux-là qui l'ont reçu, to those that have received him, il leur a donné le he pouvoir has given them the power de to devenir become enfants de Dieu, his sons, d'être supérieurs to be superior sur toutes choses. in all things. Amen. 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 Donc pour So for être supérieur you to be sur superior le plan spirituel, in a tu spiritual dois way, appliquer la foi des gens. you need to apply John faith, the faith Amen. of John. Maintenant, en tant qu'enfant de Dieu, Now, as a child of God, nous devons combiner tous les deux fois. you need to combine the two faiths. Pour être riche spirituellement To be rich spiritual et pour être riche financièrement and to be financial rich, ou matériellement. material riches. Amen. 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 La Bible est en train de dire, Bible is saying this. ils l'ont donné le He pouvoir. has given them power. Avant qu'il puisse te donner le pouvoir, Before giving you power, tu dois d'abord croire en lui. you need to believe in him. Amen. Amen. Si tu ne crois pas en If you lui, don't believe in him, c'est difficile it's hard qu'il puisse so that te donner ce pouvoir. he can give you that power. Quel est le pouvoir qu'on nous dit dans la Bible? What is the power that the Bible is Le talking pouvoir about? qu'on est en train de nous dire, The power which the Bible is trying c'est to le say pouvoir is the power qu'un enfant de Dieu of a child of God doit posséder. which must possess. Amen. Amen. Un enfant de Dieu A child of God doit posséder un pouvoir. must possess Et a ce power, pouvoir and that power doit enrichir sa vie spirituellement. must reach his spiritual life. Amen. Amen. On peut d'abord commencer avec la foi des gens. Can we start with the faith of John? Parce que la foi des gens, Because the faith of John c'est la foi is the qui faith nous donne d'abord le pouvoir. which gives us power. Amen. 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 Avant d'être riche, Before being rich, pour que ta richesse soit protégée, so that your wealth can be protected, il faut avoir le pouvoir. you need to have power. Il y a beaucoup de gens ici dans ce monde, There are many people here on earth ils ont réussi la richesse, that have received wealth, mais n'arrivent pas à conserver cette richesse. but they don't have the power to keep it. Amen. Amen. Parce qu'ils n'ont pas ce pouvoir. Because they don't have the Le authority diable est which venu is power. ravir. Le diable est venu ravir. The devil came to destroy, Il a pris ça. taking it. Pourquoi? Why? Parce qu'ils ont manqué le pouvoir. Because they have failed to get the authority. Amen. Amen. Qui aura le pouvoir ce soir? Who can have authority tonight? Qui aura le pouvoir ce Who soir? can have authority tonight? Ce pouvoir-là That authority t'amènera à garder which will help you to keep la bénédiction the blessings que Dieu that a God placée dans ta has vie. placed for you in your life. Amen. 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 Maintenant, le pouvoir qu'on est en train de nous Now, parler, the authority, the power which they are referring to premièrement, c'est le pouvoir spirituel. is the authority, spiritual authority Dans ce monde, in this earth. ce monde dépend
This earth is depending des choses qui sont sur les ciels. with the things that are in heaven. Amen. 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 Je vais vous prouver ça. I want to prove to you. I want to say something. Tout ce que nous vivons ici, Whatsoever you live c'est here la photocopie du ciel. is the copy of heaven. Amen. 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 Pourquoi? Wow. Parce qu'avant qu'on puisse d'abord être sur la terre, Before us being here on earth, on était quelque part. we were somewhere. On était quelque We part. were Le somewhere. corps que nous avons, This body which we have, on a emprunté ce corps. we just borrow it. On était des esprits. We were spirits. Un homme, c'est un esprit. Man is a spirit. Mais il est venu sur la terre emprunter le corps He came here on earth borrowing the pour body accomplir to accomplish les missions que Dieu lui a envoyées sur la the terre. mission which God has sent him here on earth. Amen. Amen. Quelle est la mission What qu'on is doit the accomplir sur mission la which the terre? Lord has sent you here on earth with? Premièrement, First of all, c'est être béni. is to be blessed. Amen. Amen. Un enfant de Dieu A child of God doit vivre la bénédiction. must live in a blessings. La Bible dit ceci. Bible says this. Dieu dit God says à l'homme, to man, je te bénis. I bless you. Je bénirai tout celui qui te bénira. I will bless whosoever blesses you. La Bible dit encore ceci. Bible says again this. Lorsque Dieu crée l'homme, When God created man, il crée l'homme pour qu'il soit béni. He created him so that he can be blessed. Mais pas pour souffrir. Not to suffer, Mais si quelqu'un souffre, but if somebody is suffering peut-être il ne comprend pas because they do not understand le système du ciel. the system, the heaven system. Le système du ciel, The heaven system, premièrement, first of all, il faut croire you have to believe pour être enfant de to Dieu. be a child of God. Deuxièmement, Secondly, il faut appliquer la foi des you Hébreux. have to apply the faith of Hebrew. Lorsque tu es sur la terre, When you are here on tu earth, dois commencer à appliquer la force. you need to have the Tu authority. appelles des choses You qui te need to manquent, call des choses que tu n'as pas, the things which you do not des have, choses qui te manquent, the things that you need, et ça viendra and it will si come tu l'appliques avec la foi. when you apply them with faith. Amen. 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 La foi, Faith ce sont des forces is a power, it's que authority Dieu nous a données which God has given to pour us recevoir quelque to chose. receive something. Ok. Je vais donner l'exemple. I want to ici. give an example of this. Qui a un petit mouchoir ici? Who have a handkerchief? Anyone with a Un petit mouchoir handkerchief? ici. Handkerchief or towel, something? Un petit mouchoir ici. Towel, Venez avec ça. handkerchief, J'ai besoin de deux personnes tissue ici. or something. J'ai besoin de deux personnes ici. Can I have two people, please, quickly, for time's sake? Deux Two personnes, people deux personnes. can volunteer. One Deux more. personnes. One Okay. more. Thank you. Yeah. Touch here. Touch Tiens là-bas. and here. You come here. Viens ici. Touch. Touche Stronger. aussi. Touche. Touche Vous voyez? fort. Ça c'est la prière. This is prayer. Ça c'est la prière. This is prayer. Mais lorsque la prière, When the prayer, quelqu'un prie, somebody prays, ça doit descendre sur la it will foi. come down on faith. Ça c'est la foi. This is faith. Lorsque je descends ça, When voyez comment the est-ce que ça prayer fait? is coming, Ça the prayer tombe is pas. landing on faith. Ça ne tombe pas. It's not falling. Don't touch stronger. Touch like Tiens, ne tiens pas fort. Vous voyez? You can see. Ça c'est la prière d'un homme qui n'a pas la foi. This is a prayer of someone who do not have faith. La personne qui n'a pas la foi, A person who does not have sa faith, prière part en vain. the prayer goes Touch. goes in vain. It goes. Sa prière n'est pas soutenue par la The foi. prayer is not supported by faith. La foi est le soutien de la prière The faith is the supporter of the prayer, qui crée les miracles. which create the miracles. La foi Faith est une force is a power, qui soutient authority, prière. which supports Can you- prayers. God bless you. La prière Prayer, est prière. prayer, La prière est prière. prayer is a prayer. Lorsque la personne prie avec la foi. When somebody prays with faith, Mais si la personne ne prie pas avec la foi, but if somebody does not pray with faith, ce sont des vaines paroles. it's just a waste. Dieu Of n'exauce words. pas des prières. Dieu n'exauce pas des prières. God does not answer prayer. Des prières. Please. God does not answer prayers. Dieu exauce la foi. God answers faith. Amen. Amen. Qui est d'accord avec moi? Who agrees with Ta me? prière, Prayers, pour que ça puisse avoir le sens de la prière, so that it can have the sense of prayer, ça doit être avec la foi. it has to be La foi led doit by être faith. devant The faith has to be before
la prière derrière. and the prayer behind, Pour que ça crée les miracles. so that it can create miracles. Si tu n'as pas la foi dans la prière, When you don't have faith in prayer, ce sont des vaines paroles. it's a waste C'est pourquoi la of Bible dit words. ceci. That is why the Bible La says this. personne qui n'a pas la foi, Somebody who does not have il n'est faith, pas agréable devant he Dieu. is not worth in front of the Lord. Pour que tu sois représentable devant Dieu, If you can be representable in front of the Lord, tu dois être agréable. you need to be worthy. Quelqu'un qui est agréable, Somebody who's worthy c'est la personne qui a la foi. is the person who have faith. Amen. Amen. Tu peux faire des mots seulement de You prière can just have 2 words et Dieu te répond. and God will answer you. Amen. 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 Alors, je suis en train de dire ceci. So what am I trying to say? La foi des Hébreux The faith of Hebrew, nous amène à être riches. it brings us to be rich, À être riches sur la terre. to be here, rich here on earth, À posséder tout ce que notre Dieu nous a to donné. take authority over what God has given to À us, avoir les richesses que Dieu a mis dans l'homme. to have the riches, the wealth that God has placed in man. Les choses que Hébreu est en train de parler. This is what Hebrew is talking about. Les choses. The things. Les choses, ce sont des biens de la terre. What is the thing is the goods of the earth. Quelles sont les choses que tu penses que Dieu puisse te donner? What are the things that you desire for God to give you? Ces choses-là, tu dois d'abord l'imaginer. The things you must first imagine them, you Et must desire appliquer them, une force and then you must apply pour an que ça vienne authority dans ta vie. so that it can come to your life. Amen. Amen. Maintenant, la foi des gens, Now the faith of John, ça nous amène à être riches spirituellement. it brings us to be rich spiritual. Jésus est comme le passeport Jesus is like a passport. pour aller vers Dieu. For you to go through God, Tu dois d'abord croire en Christ. you must first believe in Jesus. Hallelujah. Il est le chemin He is the way qui va nous amener vers Dieu. which will bring us toward the Father. Si tu ne crois pas en lui, If you don't believe in en Him, aucun jour, not even a tu day, n'auras jamais la You- force, you never have authority, même devant un petit démon. not even in front of a little demon. Amen. Amen. C'est pourquoi si vous voyez quelqu'un lorsqu'il rêve de mauvaises choses, il dit That is why when you see Jésus! somebody, that's why you see when somebody have a nightmare and they scream Jesus la chose disparaît. and the things disappear. Jésus est le médiateur. Jesus is a mediator, Amen. Amen. Qui nous amène which brings vers us Dieu. towards the Father. C'est un homme puissant. Is a powerful man. C'est un homme qui est plus puissant. Is a name which is powerful. Je vais vous raconter une histoire. Let me give you a story. Vous savez l'histoire de You know cet homme qui était mort, You know the story of a man who passed qui on, était l'ami de Jésus, who was a good friend of Jesus, Lazare. Lazarus. Je vais vous raconter une histoire. I would like to talk about that. Jésus, Jesus, il cherchait que la sœur de Lazare he wanted that the sister of Lazarus, puisse croire. so that she can believe. Amen. Amen. Si nous comprenons bien cette histoire, If you can understand well this story, si nous entrons dans la révélation, if you go into Revelation, la personne qui avait tué Lazare, the person who killed Lazarus, c'est qui? who is it? C'est qui? Qui Who avait is tué it? Lazare? Who killed him? C'est Jésus. Amen. Jesus. La Amen. Bible dit ceci. Bible say this. La sœur de Lazare est venue dire à Jésus. The sister of Lazarus came Ton toward ami Jesus. est malade. He says, your friend is sick. Il dit non, cette maladie n'est pas pour la mort. He says, no, this sickness is not to bring him to death. Amen. Amen. Il vient encore. Ton ami est She malade. comes again and say, your best friend is sick. Cette maladie n'est pas pour la mort. That sickness is not to bring him to death. Lazare est mort. And Lazarus died. Amen. Bible. Si nous entrons dans les droits, il y a ce When qu'on you appelle enter in law, non-assistance à la personne en danger. it means that non-assistance of somebody who's in danger. Amen. Amen. Parce que Jésus avait le pouvoir d'enlever cette maladie. Because Jesus had the power to remove that sickness. Mais il a laissé d'abord Lazare puisse mourir. But he leave him to die. Il dit que non, non, il doit d'abord mourir. He says, no, he must die. Pour que les gens croient. So that people may believe. Pour que sa famille croie. So that his family may believe à in Dieu. me, in God. Amen. Amen. Lazare est morte. Lazarus died. Sa sœur est venue encore. The sister came again. Lazare est mort il y a 4 jours. Lazarus is died 4 days. Non, il dort. He says, no, he's Il sent sleeping. déjà. He's smelling. Amen. He has already Mais il dit decayed. qu'il dort. But he says, no, he's sleeping.
Amen. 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 Quelle est la maladie qui peut What is the kind of sickness that faire face à Dieu? can be hard for the Lord? Quelle est la maladie qui peut What kind of que sickness Dieu ne peut pas that God cannot act? Amen. Amen. La Bible dit ceci. Bible said this. Jésus a dit à la God- sœur de Lazare, God said to the sister of Lazarus, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, didn't I tell you if you believe, tu verras la gloire de Dieu? you see the glory of God? Ce soir, Tonight, si tu crois, if you believe, même si ton problème, even if your problem, même si ton problème, even if your problem, ta situation your situation, doit changer, it will change. même si Even tu though, étais déjà morte, even if it was dead, financièrement, financially, matériellement, material, spirituellement, spiritually, le fait de croire, because you believe, ça va ressusciter ta vie. it will resurrect, it will be revived again in the name of Jesus. Thank you, Lord. La Bible dit, Bible says, à tous ceux-là qui croient, in those that believed in il him, leur a déjà donné le he pouvoir. gives them the power. Est-ce que tu crois en Christ? Do you believe in Christ? Ton Jésus n'a pas des effets. Your Jesus does not have power. Amen. Amen. Parce qu'il y a des Jésus et des Jésus. Hein? There are Jesus and Jesus. Moi, je connais une personne qui dit Jésus. I know somebody who say On la Jesus, gifle. On la gifle. and then they slap him. Il dit encore Jésus. He says again Jesus, they kick him. Amen. Amen. Mais je me demande, c'est Jésus-là qui crie, c'est quel Jésus? Sometimes I ask, which Jesus is he calling? Mais il y a plusieurs Jésus. Hein? There are many Jesus. Mais nous parlons de Jésus de la croix. We are talking about the Jesus of the cross. Celui-là. That one. Lorsque tu dis seulement Jesus, When you just say tout Jesus, ça change. all changes. Amen. Amen. Tu dois croire en You need Christ to believe in Jesus. pour être supérieur sur toutes To have choses. authority over all things. Supérieur sur tous les sorciers de ta famille. To have authority over all witches over your family. Amen. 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 Acclamez d'abord très fort pour Clap la gloire de nicely Dieu. for the Lord. Clap nicely for the Lord. Je sens le Dieu des esprits des prophètes. I can feel the God of the spirit of the Je ne peux prophets. pas prêcher beaucoup, I don't want to preach a lot. comme c'est une journée prophétique. Since it's a prophetical night, Que les musiciens passent. please musician come forward. On doit entrer dans les services prophétiques. We are going to enter in the prophetical service. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 J'ai besoin des chansons prophétiques. I want prophetical Parce que je songs. vois déjà les anges derrière. I can see ici, angels all over here partout. in this place. Partout. All over in this place. Come here. Come here. Come, please. Why Jesus. I see precious? Pourquoi je vois precious? You are not in the mood, prophetic mood. Hein? Pourquoi tu n'es pas dans les moods prophétiques? It's my mother. It's my mother. Prends. Give the mic. Donnez-lui les micros, s'il vous plaît. I see precious. Je vois precious. Precious c'est qui? C'est qui? Who is it? She's mine.